Шупашкарта полици ӗҫченӗсем 25 ҫулти ҫамрӑка тытса чарнӑ. Вӑл 150 метр ҫӳллӗш вышка ҫине хӑпарса телефонпа селфи тума хӑтланнӑ. Ӗҫ-пуҫ Хусанкай культура керменӗ ҫывӑхӗнче пулса иртнӗ. Селфи тунӑ хыҫҫӑн каччӑ телефонне ҫӗре ӳкернӗ. Йӗрке хуралӗ тӳрех МЧС ӗҫченӗсене чӗнсе илнӗ. Анчах та вӗсен пулӑшӑвӗ кирлӗ пулман. Ҫамрӑка йӗркене пӑснӑшӑн 300 тенкӗрен пуҫласа 500 тенкӗ таран штраф тӳлеттерӗҫ.